Moi roztomili, posłuchajcie coś i o mrozie, bo roz w zimie, że się Gans uśmiał, kiedyś usłyszał w telewizorze od jednej paniczki, jak prawiła, że ją cosik, że jej cosik skwyrczy pod budkami. A jeszcze na koniec rzekła, że ją Gans trzepie, choć była obleczona. No bo to tak je. Ludzie zapomnieli, jako je w zimie, bo za mało wylazują z chałup, a ani nie chcą nigdzie iść, bo się boją, że dostaną rymę. Kiejsi hańdowni, kiedy przyszedł śnieg, a pospołu z nim mróz, to ludzie byli Gans radzi, bo przeca czas się mieni, a nie może być cały rok słonko, a zielono. To wielkucne koło człowieczego żywobycio się musi furt toczyć. Jak przyszedł mróz, to Dycki najprzód posztrajchował okna, a poradził na nich wymalować najszumniejsze kwiatki, co się o nich nie bręsło, ani najlepszym malyżom. Te kwiatki to była ozdoba każdego okna, ale to aj znaczyło, że trzeba wciepać więcej węgla, a drzewa pod blachę. Mróz z nocy był dobry, bo przeganiał wszystkich roboki, a zarazki. Dycki się prawiło, że musi to wszystko wymrozić, bo inaczej ludzie będą niemocni. Będą kichać, kuckać, a będą mieć rymę. Na mrozie człowiek robił wszystko, a jak się do porządku oblyk, to mało kiej potem był niemocny. Było zima, jak pieron, a my jako dziecka gonili cały dzień po polu. Rajzowaliśmy na sąkach, a na pytlach nafilowanych słomą. A nic nam nie było. A dzisio wylezie takowno paniczka przed kamerem, a się boi, bo i coś ich pod budkami skwierczy. Kiedy to usłyszeli moja starka, to by się isto ze śmiechu zejscali. Za mało ludzi wylazują z chałup. Siedzimy w cieple, grzejemy się, a jeny się dziwomy na termometr, co je powieszony za oknem. Wiela je pod zerem. A kiejsi, choć było zima, to trzeba było iść drzewa naciupać, bydło a babucie poodbywać, kurom nasuć obilo, przysmyczyć ze stodoły słomy, siana, a jeszcze kajco. A kiej gaździno przyszła z pola, to była czerwiona na licach, a się eny śmiała, bo przeca mróz ją aż szczypał po gębulce. A gazda, on na polu był kapkę długszy, bo przyszedł sąsiad pooglądać, jaką mu rośnie babuciek, tuż przeca po 2 sztampele gorzołki musieli wypić, aspoń z tego, co by się kormik dobrze chował. A jak się z mrozu przyszło do chałupy, to choć pod blachą się eny kapkę hajcowało, to człowiekowi było ciepło. A teraz każdy siedzi, a jeszcze na siebie wciepuje dekę. Każdy, kto miał dychę, taką nimoc, to się za czas nie poradziło dychać, to wylazował na mróz, a Dycki mu było lepszy. Tak kazowali robić, a i doktorzy, bo się prawiło, że nie ma nic lepszego, jako se iść podychać mrozem. Jak człowieka dusiło, a zaczął kuckać. Jak mróz był już Gans wielkucny, to człowiek był cały oszeciany, ale wiele razy było tak, że tak eny przykrzympło, bo na wodzie się zrobił cienki lód. Pierwsze mrozy na jesień były jeszcze bez śniega. Prawiło się na nich goło w mrozi, a szło poznać, że zima idzie, bo na ceście było gładko. Jak przyszedł mróz, to kielsko było, a i kole chałupy, tuż gorstarzik ze starką musieli dawać pozór, co by sobą nie chlasnąć. Gazda wszędy sól popiół, a i sól, co by szło drepsić aspoń do chlywa a spadki. W zimie mróz musi być, w gębie musi szczypać, a lica muszą być czerwione. Jak tego nie ma, to żeście za mało drepsili po polu, a musicie tam iść spadki. Starka Dycki prawili dzieckom. Idźcie do pola się kapkę wymrozić. A ona wiedziała, co rządzi.